Thank you so much jotono, 10K subscriber support sara to possible wngya. Sago ano twi phulkai kam manjak pho. Tala sidi dao. Tani. Bala siya. Bazar khai tongkha. Nong nung khana ima khai mada bakha. Hello guys. Khulumkha jotono. Welcome back to my channel. To mama tabuk pindrayo thangwi akai rwgwi. O mada chi mada to iro miya chwng nungmani. Dos kata twi iro bir phaio, o, biryam bebak, mane iro phaio. Mama tabuk nai gano romdi rwmano. A few moments later. Ojongno naidi. Mama lai bai phu se mada bakhani mwnok sogwi khutra gwi bai phu se salamwi bo paikha. To mama imano takhai tai yok chiri thai po bo imano. Everyone, welcome back to my channel. Khulumkha jotono. Mane gari ama khe kha kaisa chwng gari rok din dole chakha hinwi. So thank you so much jotono, 10K subscriber done wngkha ani. To nongni support to sara lai imo ekdom to possible wngya. To hambai jotono ano aswk support khai tongni bagwi. O ani 1K wngphuni maso subscriber wngphuni 1K wngphuni. O ageni jora simi nok je borok rok ano support khai tongwi phaijak. So specially nono bo thank you. Jotono hambai khaio. Nongni support maya tila ani channel ni swk grow bo wngya khamung. So hambai tongni ani hard working bo tongo. So ang tabuk bazar o thangnai, ang hamster deni rang kisa khe manjak. Amo bai kisa tam mangano, bazar o khaigano. Aro mamani phatwi rok kwrwi, aro mama osuk wngjak kisa sing sajagwi tongkha bini bagwi. Bithi rok lai gano. Ani sister bo kwrwi, to ani dada bo office o thangjak, to mama lai no saichung bo osuk dai wngna khe kalangwi thangnani bo, tam bahai nangjao, tam khaini aro ma thano. So naigano bazar o thangbai, thata mano ang kisa bai. Hamster ni bumung rok chwng bai betray khlai ka bo chwng bai. Ang bwkha khamani kabang mano hino. Bo scam khai ka chwng bai, guys. Ang bisi chao power rok khai kai bo nijino control khaio na, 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 na. Tola kalai di no. Sunno dayo se tong di. Bwkha ka je bisi kuchugo arai khaiwi, chao power khai nijino ohongkar hai feel wngjani kirio. Tongni bagwi ang sobsomoi sunno dai se tongio chwng. Tabuk bai jogal dokhulidong. Bazar o thangkai, bazar de khaini, bide de khaini, ang ja phari, jototuku phari ang khalai nukle. To nok sago ano twi phulkai kam manjak pho. Ani bagwi ang tabuk twi phulka phele. तेरे बिना बेसुआद, बेसुआद रातियां, सजना। ਪਾਕ ਸੀ ਖੁੱਲੀਆਂ ਫਿਜ਼ਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਜੀ, ਕਾਸ਼ ਕਿਤੇ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਰਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਜੀ, ਰੱਬ ਸੀ ਉਹ ਮੇਰੀਆਂ ਨਿਗਾਹਾਂ। मैं जा रहा हूँ, मेरे लिए pray करना, मैं अच्छे से आ जाऊँ। To guys, hi Lily, ang thangdok Lily, nini bana tanto thaisa, mada rokni bagwi excited wng tongkha bo. Imo khai Khagrapur area, tabuk nong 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 kha Christian rokni girja. So, imo khai Christian rokni girja. So guys, tabuk bazar o sokphaikha, town hall. 5. মরিচ কত করে, মরিচ? ও, 100। O phanok ano rwlai. Phanok adha keji? Adha keji. Khagrapurni. Khagrapur. Kumun na laga laga. Bridge kore. Bridge koro ang mlai duno. Nung no sachini no phaya de. Ha? Satyajit no siniya. Ha? Satyajit. Ang duno. Ang duno michimaro na. Oh, Kali Mondir koro yo yang, bang yo yo yang kalai phle. Mama osusto wng tongkha, sing sajagwi. Sing sajak. Lekha bo naiwi tongkha. Kini ba? এটা হচ্ছে শামুক। শামুক, শামুক। Bono se na, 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 bongno, bongno golak siniya ang bongno. না, আমি ওটা খেতে পারি না। Moni nongno siniya nwng? Eh? Ni? Ang na papitini buma siniya. Hehla. Bai bong brani video rok nui tongthai. Imo khai Shapla Chottor, imo khai Sodor o tabuk ang bazar o khai paikha nogo thani naidok. Kono sukha bazar khai tongkha no paikha. Lili, thang ani wana, tei glass kaisa lai thang. Ani di kulo sotto bol. Ani mama no nungwi kha khanjakha, mama osusto wngjak. Naya. Tama tama ang mui, tama ni mui. Tama mama mui ber khalai do. Mama do, isudui no lafuni. Ano je burung, chini oro Tripura burung mai phalnai kwrwi de. Ngo chini burung mai phalnai, bong je mwnwi mani ano. Sudui khati khalnai jat kaisa kwrwi de. To ang chawi nai khai. To omno bong mwnwi mani. Ang ni thik kisa khaima. To ang tabuk bazar ni tanta tokha, imo khai gangla dalo, imo se birat thongnai. Tongna do ang ino nukana. Imo khai gangla dalo, to imo khai sakung bakala dalo. Sakung bakala, samsuta. Eki. Aro imo khai, to se chakumra. Chakumra. Chakumra bosok. Imo khai khanta bathai, imo khomo bathai, imo haini mix haini dui chakha birat thogo, gangla, phanok, aro mosor, aro sitwi, sitwi kwthang, aro khai phatwi, imo khai lili, lili bo chago hinai, godona, kolija, gila, amno mix khai tokha, bai khai a. Tabuk mai mui songwi paikha, nong nung khana imo khai mada bakhan, khai kolija amno rujak, lili bo rujak se chago hinai, aro imo khai a.